Hola chicos, hola chicas, madres y padres del Colegio Nuestra Señora de la Paz y a los profes también, a los maestros y a las maestras. Aquí estamos de nuevo con otra sesión de estas cansinas que yo hago. Espero que ya sean pocas porque eso significa que nos quedan pocos días por aquí. Hoy tenemos a un amigo que nos visitó al cole, este curso además, que se llama Miguel Gutiérrez Garitano, que los chicos se acordarán de él, que nos viene a contar sus aventuras por todo el mundo, porque realmente ha estado en infinidad de sitios, así que es una envidia los lugares que él ha visitado, ha sido director de más de 12 expediciones y es un placer decir también que es mi amigo, con lo cual, bienvenido, Miguel. Pues una vez más, muchas gracias. Ya sabes que me encantó estar con vosotros y me encanta aunque sea desde casa, aquí de manera virtual, ¿no? Sí, como decía con Guillermo Fesser, estamos confitados aquí en casa porque ahora cocinamos todos y estamos más que, que ninguna vez haciendo recetas de cocina. Bueno, el programa nuestro siempre habla de la escuela, de tu etapa en la escuela, a ver cómo eras de niño. Aparte ya sabemos que era, además de fundador de La Exploradora, de la cual estoy orgulloso de haber recibido el premio que me diste este año, pues tú habrás sido un niño escolar como todos, imagino, y entonces de nuestra antigua EGB, no sé si tú eres de la EGB o eres ya de la nueva, pues, ¿cuál era el nombre de tu cole y dónde estaba? Pues mira, se llamaba Nuestra Señora Estíbaliz, ya no existe. Era un colegio que había sido femenino, justo lo hicieron mixto y estaba donde está ahora el magisterio en Vitoria, donde están las universidades. Sí. Pero fue que cayendo un poco en el desuso, cada vez estábamos menos y al final lo tiraron, ¿no? Es una pena porque era un colegio público de zona obrera, iban muchos los hijos de los obreros de la Michelin allí y la verdad es que lo recuerdo con mucho cariño, aunque yo era un desastre total como alumno, pero bueno. Ah, eras un desastre. Tú que no eras bueno, eras un poco trasto o qué. Sacaba buenas notas, pero porque en el colegio tampoco, si eras un poco listuco, sacabas buenas notas, ¿no? Pero era muy culo inquieto y muy poco, he sido de atender muy poco en clase, pero hasta el final, o sea, con el tiempo me he estado fustigando muchos años al respecto, pero me he dado cuenta de que no soy capaz, de que si no me interesa muchísimo, pierdo el hilo enseguida y me vado a mis mundos. Y debe ser como uno de esos síndromes que hay ahora del culo Sí, de inquieto, déficit de del atención, niño sí. hiperactivo. Yo creo que era algo de eso he tenido, sí, sin diagnosticar. Del niño hiperactivo, sí. Ahora se diagnostica más, ¿no? Está más de moda. Sí. En aquella época nada. En aquella Entonces, época yo creo eran que castigos. porque en casa tampoco me puedo quedar quieto, tengo que estar haciendo algo todo el rato. Entonces, el sentarme a mí y estar atendiendo más de media hora, a no ser que sea algo de que, pues, por ejemplo, cuando habla uno de mis amigos sobre sus aventuras, algo que te apasione de verdaderamente mucho, que entonces sí, me cuesta. Es algo que me cuesta bastante. Bueno, Sobre todo cosas, pues como asignaturas, ¿no? Matemáticas, las ciencias puras me han costado más que ¿y las había alguna letras. asignatura que te gustase mucho? La historia me encantaba y vamos, esa sí que atendía a toda la clase y luego además leía más de lo que pedían, ¿sabes? Que había como temas que te decían, bueno, este de manera voluntaria, si lo queréis leer, pues yo era de los que se lo leía, ¿no? Porque me encantaba. Yo he trabajado mucho, lo que pasa que extra en mis cosas, nunca en lo que me pedían, ¿no? Sí, he sido de trabajar mucho, pero incapaz de hacerlo en cosas que no me entran. No. Es verdad que es una pena porque le tengo un gran cariño y un aprecio, como tú bien sabes, a todo lo que son las ciencias. Sí. Los físicos me vuelven loco, los ingenieros los adoro, que son como mis druidas de mi religión, pero yo no he sido capaz. Reconozco que me parece algo muy difícil. Oye, esto está guay. Esto es como un punto de estar en una nave espacial con Houston, ¿no? Como que tanto nos gusta a nosotros, ¿no? Esta conexión ahí. Sí, sí, esto es lo bonito de la tecnología, que podemos hablar tú en Vitoria y yo aquí en Ciudad Real. Eh, ¿Te castigaron mucho en el cole o no? Sí que hubo una época que me dejaban hasta las 6, porque no cumplía lo que tenía y dice, te quedas hasta las 6. Y me acuerdo que eso era terrible, lo de, joder, me quedo hasta las 6. Entonces era de 5 a 6 me quedaba castigado haciendo alguna tarea. Pero no.
no mucho, no me han castigado ni me han pegado ni nada. He sido latoso, he sido un niño hablador en clase, distraído, pero no he sido malo, o sea, no he sido un chaval malo, he sido un trasto. Entonces algún maestro estaba de mí un poco harto y decía que le daba las clases, alguna vez me lo ha dicho, pero la mayoría sabían que no era un mal chaval. Nunca he hecho bullying a ningún niño, no era algo que saliera de mí. Y bueno, pues entonces eso, distraído, culo inquieto, más que eso. La verdad Como, eres, que como sigue siendo, ¿no? igual. Y autista, en mi mundo, igual. Es que no mejoramos, no vamos a mejor, vamos a peor. O sea, cuando todos los vicios o cosas que tienen las características se exacerban. Como decía mi abuelo, nadie cambia a partir de los 10 años. Esa es buena. Y allí en el Entonces, colegio tú ya tenías idea un poco de lo que te gustaba ser de mayor, de lo que querías ser de mayor, lo típico que dicen los chicos futbolistas, no sé qué, tal, astronauta, o sí, algo, la verdad ¿tenías es ya que alguna yo sí, idea? lo mismo en la cabeza. No sé si es porque no he madurado, pero es que siempre me recuerdo leyendo, pues, desde muy pequeño. Me acuerdo que me leí El Señor de los Anillos con 10 años, algo así, que es una novela, pues bueno, pues bastante tocha y tal. Entonces ya leía mucho y tenía mucho, pues como el Quijote, mucha caballería en la cabeza ya, ¿no? Muchas ganas de hacer fazañas como el de ¿cómo se llamaba? Que se me Hernán olvidó. Pérez del Pulgar, el de Del pulgar de las hazañas. sí, Pues señor. estaba un poco con eso en la cabeza ya desde muy pequeño y la verdad es que creo que he cambiado bastante poco, ¿no? Porque es lo que siempre he querido hacer y dedicarme a hacer pues mis retos, mis cosas y escribir historia, mis libros. Siempre me ha gustado lo mismo y desde pequeño, la verdad que sí. No he cambiado nada. Eso está bien, mantenerse sano y sobre todo con la cabeza como de un niño, porque al final es lo que nos motiva a seguir viviendo, ¿no? A tener ilusión, a tener esa capacidad de sorprenderte con algo nuevo siempre, ¿no? Porque parece que estamos ya todos acostumbrados a todo y no es verdad. Es que el día que te dejes de sorprender y maravillar por el mundo y por la vida, no sé qué vamos a hacer ese día. No sé. Yo creo que me va a ocurrir. Yo creo que hasta el último día algo me va a llamar la atención o estaré Vamos, con alguna historia en la cabeza y tú sabes que también. estaremos liando algunas, sí, sí. Y luego cuando fuiste al instituto, ya que te caminaste por letras, por lo que me estás diciendo, claro, por Sí, bueno, en el instituto hice ciencias, amigo. porque yo quería ser médico, pero era una cuestión de tradición familiar, porque verás, mi familia es la más antigua en la medicina de Euskadi, pero en línea directa, o sea, mi tatarabuelo fue médico, mi bisabuelo, mi abuelo, mi padre y mi hermano mayor es médico. Y entonces yo digo, bueno, no puedo ser la oveja negra, pero me emperré ahí de una manera muy obcecada porque no era lo mío. Yo no me hubiera podido sacar esa carrera que me parece durísima con ese MIR y tal. Y aunque me encantaban los médicos y los adoro, y ahora mismo, fíjate tú, son nuestros héroes, ¿no? Sí, Pues no era mi carrera, no era mi mundo y bueno, la verdad es que he acabado yo creo que donde debería haber empezado. Ahora soy feliz porque hago lo que me gusta. O sea, no aspiro a nada más que lo que estoy haciendo ahora mismo y la verdad es que perfecto. Yo creo que la vida te acaba llevando un poco al hueco que es tu hueco, ¿no? sí, Si no, no. con todos los que estaba hablando, quizás que son muy parecidos, somos muy parecidos. Si estamos en el tema del mundo de la aventura, al final nos vamos pareciendo mucho, tipo de lectura, películas, tal. Y todos acabamos diciendo lo mismo, ¿no? Que quizás luego nos encontramos nuestro hueco, que a lo mejor no te lo imaginabas, pero era tu hueco, ¿no? Que a lo mejor de pequeño no te imaginabas ser lo que eres y al final, o sí, y al final lo vas buscando hasta que lo consigues. Eh, ¿Luego estudiaste carrera o universitaria? Sí, soy licenciado en historia. Luego, cuando ya se me pasó todo lo de las ciencias, me di cuenta que las ciencias no eran lo mío. Y tuve una época de fiestero en Zaragoza, demasiado. Senté la cabeza y hice historia, que es lo que tenía que haber hecho desde el principio. Me licencié en historia. Y luego lo que tenía claro es que no quería ser un historiador desde un punto de vista científico, sino más bien divulgador. Entonces,
Luego me metí a hacer un máster de periodismo que me enseñara a escribir. Y bueno, estuve unos años trabajando de periodista. Y bueno, no, fue una época bastante buena porque realmente aprendí muchísimo, ¿no? A divulgar, a escribir, el mundo de la prensa, y también trabajé en la televisión y bueno, pues estuvo bien. Luego, lo que pasa es que, claro, yo como periodista o me hubiera dedicado a corresponsal de guerra o nada. O sea, yo no lo concebía para estar metido en una En los platos. redacción. No, entonces me causaba mucha ansiedad porque es muy duro, tienes que escribir muy rápido, en muy poco tiempo y con mucha tensión, y de temas que evidentemente no eliges tú. Entonces volvía un poco a lo mismo. Ya, pero es que yo no puedo elegir de lo que tengo que escribir. No, de local, de no sé qué, de la rueda de prensa de no sé quién. Dije, no, esto no es lo mío para nada. Entonces, yo creo que ahí cometí otro pequeño error, aunque luego no lo ha sido tanto, que es, siendo todavía bastante joven, tenía que haberme pirado a alguna guerra directamente y haberme hecho un nombre de guerra en guerra, ¿no? Pero bueno, no lo elegí en su momento y es un oficio que no puedes empezar tarde. Yo pienso que no, porque al principio está fatal pagado, pero si te vas haciendo un nombre puedes conseguir que puedas vivir de ello. Pero eso requiere de tiempo. Tienes que ir joven. Entonces, bueno, no tomé esa decisión en el momento correcto y, y entonces ese mundo no era para mí tampoco, ¿no? Entonces me dediqué una época a hacer todo tipo de trabajos en todo tipo de horizontes. Estuve en Londres, estuve de camarero, yo qué sé, en fábricas, cadenas de montaje, guardia de seguridad, de todo. También de chatarrero en España, vendiendo ropa deportiva en Forum Sport. Bueno, hice un poco de todo y al final, pues bueno, le dije, mira, ahí es cuando hice el máster No, eso fue entre la carrera y el máster, me parece. Luego ya tuve bastante claro que quería ser narrador pues en este caso, para mí, de historias de exploradores y de historia de viajes, pero quería narrar, ¿no? Es lo que me gusta narrar. Y luego, como me gusta mucho la acción, pues me metí a Archaña, ¿no? Entonces, me gusta el poner la luz azul y que salir cingando y que no sabemos qué va a pasar a continuación. Y la verdad es que soy feliz. Me gusta muchísimo el trabajo que hago y el otro trabajo, que es el de escribir cuando tengo tiempo libre y cuando tengo mis vacaciones y mis horas extras. Y a eso dedico el tiempo. Ojalá tuviera todo el tiempo, eso sí, para viajar y escribir, que es lo que me gusta. Me gustaría, me gustaría estar todo el día y poder hacer también proyectos más largos. O sea, como las verdaderas exploraciones del 19 que podían durar 3 años o un año, ¿no? Quien Sí. pudiera tener ese tiempo. Pero, pues bueno, no me quejo porque bastante bien nos lo hemos montado. O sea, así que me lo paso ya bastante bien. Ahora estamos encerrados. Este año tenía algún proyectillo que ha tenido que ser pospuesto Así y ya estamos veremos. muchos. Así estamos, ¿verdad? Ya. Bueno. Pero bueno, la verdad es que como siempre tengo algo que hacer, no lo llevo mal. Voy a ver si aprovecho el encierro para sacar algún libro. Ujú. Estoy haciendo un pequeño libro sobre mis 2 viajes por Irak, con la guerra del Estado Islámico y demás, que son más periodísticos que históricos. El primer libro más periodístico que histórico que voy a escribir. Y ya veremos. Y mientras tanto, montando campañas de ayuda social, porque está la cosa y cómo va a estar, ¿no? Aquí en Sí, Vitoria nos ha caído la bomba. En el hospital de Txagorritxu empezó todo, aunque vosotros ahora en Castilla-La Mancha sí, también tenéis una buena. estamos. Sí. Sí, está mal. Pues aquí es donde empezó, ¿no? Entonces empezó a lo bestia, se conocía muy poco. Tengo toda mi familia involucrada porque son todos médicos del hospital de Txagorritxu. Entonces fue como, Dios mío, ¿qué es esto, no? Pero mira, mi tío, ayer hablando con él, que está muy enfermo, ha salido de milagro, ahora está mejorando, pues ya con voz muy débil me decía que estaba muy orgulloso porque él, que dirige el hospital, pues que no les había tumbado y no habían conseguido colapsar el hospital del virus, ¿no? Y él se sentía pues con un orgullo, aunque casi le cuesta la vida a él Ya. mismo. Joder. Y mi hermano también ha enfermado y tal. Bueno, pues están todos ahí.
y nosotros también dando todo lo que podemos, pero al mismo tiempo pues nos hemos metido a apoyar campañas de conseguir material sanitario, porque ha habido un momento en que claro, las administraciones no es cuestión de dinero, sino de necesitan concursos, validaciones. Entonces, a veces los particulares consiguen algo más rápido, que no necesitan pasar Todo ese tanto. trámite, claro. Eso es. Y luego, también, pues con ayudas al Banco de Alimentos, porque la crisis nos va a traer familias que lo van a pasar verdaderamente mal, ¿no? Sí, Y tú que entonces estás en estoy haciendo contacto con eso. la calle, tú que estás en contacto con la calle directo siempre siendo China, lo verás mucho, sobre todo ahora que la gente no sale, barrios que son más desfavorecidos, ahí es donde vamos a notar todo ese problema que estás diciendo, ¿no? El tema de alimentación, el típico de ir a la tienda, no tener dinero para comprar nada, porque lógicamente si antes se hacían sus trapicheos para poder sobrevivir, ahora menos todavía. Entonces está súper Sí, complicado ahí en este tipo de barrios, ¿no? no, y que el confinamiento está afectando mucho incluso a la gente que está bien psicológicamente. Sí, Pues sí, sí. imagínate a la gente que tenía ansiedad de por sí, o que gente que tenía una esquizofrenia, o gente que depende de sustancias, o gente, ahí esa gente lo está pasando fatal, fatal, ¿no? Entonces, a ver, no metes a la gente encerrada en casa y la cosa sale y ya está. Al final hay muchísimos problemas, violencias de género, gente que los metes, un hombre agresivo y pegón dentro de casa, pues no va a mejorar, va a tener Claro. ahí. Entonces, sí, están surgiendo pues sí, problemas gordos y, por supuesto, siempre a la gente más desfavorecida le va a afectar más. Mira, en Nueva York, que los ricos han huido a Long Island Sí, en jets privados y son los hispanos y los negros los que están muriendo como la escaravilla, ¿no? Entonces, por supuesto, se prevé que va a ser, la gente que ya lo está pasando mal, pues lo va a pasar requete fatal, porque sí. va a ser un crack como el del 29. Entonces, yo estoy asustado en este sentido y queremos darle un colchón al Banco de Alimentos económico, pues para que tenga un pequeño margen, porque es que, por ejemplo, te va a dar un dato. Conseguimos que una empresa que distribuye pan les diera 100 panes al día, que es mucho, al Banco de Alimentos de Vitoria. Pero ¿qué pasa? La misma empresa me dice, ya, pero es que dentro de 3 meses, si no abre ningún bar, que son los que les pasamos nosotros pan, no abre ninguna tienda, no abre, entonces nosotros igual con sobrevivir justo lo hacemos. Lo mismo los que le dan leche al Banco de Exactamente igual. Alimentos, va a ser como una especie pues eso, de espiral terrible, y la verdad es que asusta. Y sí, claro, nosotros lo estamos viendo en directo porque nosotros trabajamos mucho en sitios desfavorecidos. Entonces, la verdad, pues bueno, pues la verdad es que estoy un poco inquieto y un poco asustado, y creo que todo el mundo tiene que concienciarse, ¿no? Yo soy funcionario, pero bueno, he visto funcionarios quejándose porque nos han bajado el 2% y no sé qué. Y yo creo que esa gente no está en la realidad. Yo creo que vamos No, a tener, si no nos bajan, el 40, ¿entiendes? sí. Y es que es así, y es lo que hay. Es que no va a ser terrible. Pero Es que bueno, además, cuando en una guerra, siempre hay una zona del mundo que está en paz y te puede hacer un préstamo cuando termina la guerra. Pero ahora ha afectado a todo el mundo. ¿Quién te va a ayudar si está todo el mundo lamiéndose las heridas? así Estados es. Unidos está chapado. Sí, Así que, Y Europa no quiere los que tienen, no quieren a los que no tienen ayudar, por eso, porque si bueno, me has hecho de la mí, soy muy crítico con el papel del mundo anglosajón, ya, que creo que yo le tenía cierta admiración porque era verdad que eran un poco la luz democrática. Pues creo que últimamente están dejando mucho que desear, y el mundo nórdico, le hace Holanda y Alemania y tal, no sé, también empiezo, y me da un poco también de miedo todo esto, ¿no? Porque fíjate en Hungría, también en el este de Europa, la que se está montando con el Orbán. sí, ha habido un golpe de Estado, ¿no? Allí Sí, en el país. básicamente ha dado un golpe de Estado. Se ha perpetuado con una ley para luchar contra el coronavirus. Y lo que hace es ser como Putin, perpetuarse en el poder. Claro, Sí, eso es lo que ha conseguido. pero bueno, el mundo se agita. Como decía mi abuelo, que no, también no vivas tiempos interesantes, que te lo recomiendo, no vivas tiempos, porque había vivido tiempos interesantes. Y nosotros estábamos aburriéndonos y más felices que la leche. Pero bueno, parece que se pone interesante la cosa. Bueno, así que los cambios también vienen bien, luego hay que mejorar, eso es lo bueno. La especie tiene que mejorar. Y hablando el otro día con, no sé qué, creo que fue con Albert Bosch, me dijo, dice, espero que esto mejore a la persona, porque al colectivo no lo veo, porque realmente el colectivo es más complicado, al final nos acomodamos, volvemos otra vez a acomodarnos y a gastar,
y a consumir en exceso y a gastar todo lo que nos queda de la naturaleza. Entonces, a ver si por lo menos los grandes países se conciencian de que esto no es algo puntual, sino que puede pasar otra vez y la sociedad lo está sufriendo ahora, ¿no? En sus carnes. Como tú has estado en sitios aislados, y has estado con gente solamente ahí como un confinamiento voluntario, pero has estado, ¿qué aconsejas a la gente, sobre todo a los chavales que están ahora en su casa metidos, para no saturarse la cabeza en estas historias que acabamos de comentar ahora mismo, todo lo que nos viene encima luego? Pues mira, está todo estudiado. Los navegantes, el primero que consiguió que no muriera ninguno en el viaje al Ártico fue Kane. Murió uno de un ataque al corazón y fue porque tenía un programa total para ocupar la cabeza de primer día, nada más levantarse hasta acostarse. O sea, no paraban de hacer cosas. Unos tenían el encargo durante el invierno polar, que estaban ahí atrapados, de hacer obras de teatro, un periódico del barco. O sea, había toda una serie de ideas para tener la cabeza ocupada. Y yo creo que es la única manera de no pasarlo mal y de no venirse un poco abajo si esto dura más meses. El estar ocupado, Estar ocuparse, ocupado. arreglando la casa, lo que sea. Entonces, y de repente, si te ocupas, verás que, coño, se ha pasado un mes. Y, ¿sabes? Es la única manera, porque como te tumbes a la Bártola desde que, Que además de empiezas. que te vas debilitando el cuerpo, también la mente, ¿no? Es Sí. así. Más o menos, ya viendo tu trayectoria, llegando a lo que has llegado, que también desde aquí te agradecemos al cuerpo que perteneces, que el trabajo que estáis haciendo, que nos estáis ayudando a la sociedad, a todas las fuerzas de seguridad del Estado. Eh, Siempre recomendamos al final, el invitado recomienda 2 libros, uno para niños y otro para adultos. El de niños, o bien porque tú te lo leíste desde pequeño y dijiste, este es chulísimo, o que tú creas a lo mejor de alguno que les pueda gustar ahora. Y de adultos igual, también estamos en un tiempo de estar encerrados, con lo cual piensa también qué libro puede motivarles a mantenerse un poco con la cabeza activa, ¿no? En este tiempo. Uf, pues vamos a ver. Voy a ser un poco convencional, ¿vale? No lo puedo evitar, pero es que yo creo que es así. Mira, de niños, La historia interminable, por ejemplo, a mí me encantó, lo leí de muy, muy, muy crío y me pareció una pasada. Y para que veas que el mundo de la fantasía es infinito, ¿no? Y luego, de mayores, es una muy difícil pregunta, pero yo voy a ir hacia el Quijote y la Odisea. Es que me parece lo básico. Luego, a partir de ahí, pues, entonces, si no te has leído ese, y luego tiraría por los rusos. Dostoyevsky, Tolstoy. Crimen y castigo. Me lo leí en una expedición con la tablet y la verdad es que me pareció increíble esa novela. Pero Guerra y Paz también me gustó mucho. Los rusos son espectaculares, así para... Pues nada, Miguel, esperemos vernos fuera, tomarnos una cervecita a gusto los dos, hablando de expediciones, de nuestros proyectos pronto y que esto acabe bien, no sabemos si pronto o tarde, pero bien, lo mejor posible, y que nos veamos pronto fuera y nos demos un abrazo. Ya veréis cómo acaba bien. Venga, un abrazo. Agur.